Yaz geldi mi sanki dinin emriymiş gibi, vazgeçilmez bir şeymiş gibi herkes tatil peşinde, keyif peşinde. Herkes boş iş peşinde, davul gibi. Hiçbir şey yok. Sanki çalışmak yasaklanmış gibi. Memur şehirden kalkıyor, Ankara'da oturuyorsa bakıyorsun Akdeniz'e gitmiş, bilmem hangi sitede bir yer bulmuş. Bir oda iki olsa razı, çadır olsa razı, barakaya razı. Oraya giriyor. Gece sivrisinekler yer, gündüz güneşte yanar. Yattığı yer evi kadar rahat değil vesaire. Orada kaç yok, göç yok, haremlik yok, selamlık yok, harman gibi, çorba gibi millet günaha giriyor. Günaha girdiğinin şuurunda da değil. Müslüman olduğunu söyleyen insanlar da bu havada, Müslümanlıktan yana bilgisi zayıf olanlar da bu durumda. O halde şu camilerin cemaati olan has Müslümanlar, şu Resulullah Efendimizin sünnetine sarılmaya azmetmiş olan ehli sünnet Müslümanları, Müslümanların haline üzülen idealist insanlar daha çok çalışacak.